Ibadahta na laho melayani bani tanggal 3 Januari 2021. Model ibadahta ai ma model A. Sonari persiaphon hita ma dirinta, ase marsaat teduh ma hita secara pribadi. Saat teduh dimulai. Saat teduh selesai. Martarima kasih ma hita hubani Tuhan, halani ipadipar do hita hubani tahun 2021, marhite malas ni uhur na jumpah hita bani tahun baru on. Totap ma homa hita ibagas keyakinan bahwa Tuhan akan memberi berkat dan senantiasa menyertai kita di sepanjang tahun ini. Ketika kita memasukinya pada hari ini, maka dengan beribadah kepada Tuhan, kita dapat mengaku bahwa bersama Tuhan kita dapat melakukan perkara besar. Halani ai, riap ma hita jongjong. Pasirsir hita ma dirinta ibagas na marondos, pakon gok malas ni uhur bani kebaktian Minggu pakon tahun baru 2021 on. Mandoding ma hita marhite doding pujian Pardear Layak. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sihol do patimbulonku Ham Naibatangku Raja in, anjaha sihol pujionku do goranMu lalap ronsi sadokah ni dokahni. Ganup ari do pujionku Ham, anjaha pasangaponku goranMu lalap ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih bani idop ni uhurMu pakon holong ni ateiMu bennami. Iboan Ham do hanami humbani tahun baru tahun 2021 on sadari on. Isombah janah ipasangap hanami do Ham Tuhan. Halani porsaya hanami, pitah halani pasu-pasu pakon idop ni uhurMu do boi hanami gok ibagas hasadaon, ampa malas ni uhur mamuji Ham. Halani ai ondos hu-Bamu ma goluh nami marhitei ibadah on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami, ipadas hanami tonggo nami on. Amen. Hundul ma huria. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 494, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansompotkon dosanta, janah pangindo hita ma hasasapan ni dosa humbani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, bani na iboan Ham hanami hubani tahun baru 2021 on, iakui hanami do, pitah halani idop ni uhurMu pakon holong ni ateiMu tumang do in bennami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeiMu, mansompotkon dosanami na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear hu bennami. Gati homa hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Halani ai, marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami, sasap Ham ma dosanami in. hanami, Tuhan, hotop pe habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bennami. Hurang sirsir mangurusi pingkiran ni hasoman, parsahap pakon pambahenan gati parohkon ringis hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami balos ni na lang madear hubennami. Holong ma Ham, Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Ham Tuhan Naibata, isadari hanami do homa paboa hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age padannami, gati lang isuhuni hanami. Halani ai mase roh hanami mansompotkon dosanami, maidop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in, pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hataMu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, jalo janah porsaya hita ma hasasapan ni dosa humbani Tuhan Naibata, na tarsurat bani Roma 5 ayat 8 das hubani ayat 9. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurNi ai banta, ai ma marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardosa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan humbani ringis ni marhiteihonSi, dob ipintori hita ibagas darohNi in. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Buka hita use dodingta, Haleluya nomor 48, ayat 1 das hubani ayat 3. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, iboban Tuhan Naibata do hita masuk hu tahun baru 2021 on. Lang pitah na dob ijalo hita bani tahun na salpu, jaloonta use bani tahun na baru on. Tapi na adong ope pambahenan na baru sihol bahenon ni Naibata banta, na adong ope sibere-bere na baru na sihol berehon ni Naibata banta bani tahun baru on. Ai ihatahon Tuhan do hubanta, na so ongga niidah ni mata, na so ongga nibogei ni pinggol, anjaha na so ongga tubuh ibagas uhur ni jolma, ai do ipasirsir bani na mangkaholongisi. Halani ai, martonggo ma hita ibagas uhurta bei, pangindo hita ma gogoh pakon pasu-pasu na humbani Tuhan ibagas na mandalani tahun 2021 on. Bani na mandalani tahun baru 2021 on, hita idompakkon hita do bagei hamaholon, masalah pakon persoalan na baru. Tapi ibere Tuhan Naibata do gogoh na baru banta mandompakkon hamaholon, masalah pakon persoalan ai haganupan. Ai nini Tuhan Naibata do hubanta: Berehononku do bennima uhur na bayu, anjaha tonduy na bayu do nahkononku hubagas dirinima. Buatonku do uhur batu hubagas angkulanima, anjaha uhur na marpangarapan do berehononku bennima. Dalani hita ma tahun baru 2021 on ibagas pangkasomanean ni Tuhan Naibata, rap pakon Tuhan ma hita mangkorjahon haganup horjanta, rap pakon Tuhan ma hita mandompakkon haganup hamaholon, rap pakon Tuhan ma hita mansaloseihon sagala masalah pakon persoalan. Ganup ari do ihasomani Naibata hita. Ai ihatahon Tuhan Jesus do: Tonggor ma, sai na hasomanonku do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Amen. Tarpuji ma Tuhan na mambere pangarapan na sonai hubanta. Hubani ma hita manjalo gogoh, ase totap ma hita mangarahkon huria marsitungkolan, pakon marpatoguhan ampa marsipardateian mandompakkon parontuolan ni goluh on. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei dodingta Haleluya nomor 442, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon panaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tondi Na Pansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Sonari mambasa tonah ni pimpinan pusat GKPS, iuduti tonggo pangapition. Salom ma hubanta haganupan. Paima ibasahon hanami na songon tonah pimpinan, dear ipatugah hanami lobei na songon perubahan sesuai keputusan Sinode Bolon ke-44 na ilaksanahon bani tahun 2020, penyebutan untuk pimpinan pusat sudah diganti dengan pimpinan sinode. Sarupa ma ai di tingkat jemaat, sebelumni PMJ menjadi PHMJ, seksi na pemuda menjadi naposo, seksi wanita menjadi seksi inang. Jadi sonari dalam rangka sosialisasi dope hita, ra do sipata tarsobut toma pimpinan pusat, ra do sipata tarsobut pimpinan sinode. Halani ai patugah hanami, yang benar sesuai keputusan Sinode Bolon, untuk pimpinan pusat, penyebutan pimpinan pusat diganti dengan pimpinan sinode. Sonai ma, tarima kasih. Sihol ma ibasahon hanami na songon tonah pimpinan sinode. Gereja Kristen Protestan Simalungun, pimpinan sinode GKPS Ephorus, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba, Sekretaris Jenderal, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte. Pematang Siantar, 1 Januari 2021. Nomor 628 garing 3 garis datar PP garis garing 2020. Hal: Tonah pimpinan Sinode GKPS bani tahun baru 1 Januari 2021. Selamat tahun baru 2021 ma bani nasiam, ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Andohar ma pangarapan, damai, holong ampa malas ni uhur na humbani Tuhanta totap marianan ibagas hauhuron nasiam bani na ipungkah hita pardalananta bani tahun 2021 on. Maronjolan hubani haporsayaon na sonin ma hanami padaskon tonah parmahanion hubani nasiam bani tahun ampa ari na baru on. Na parlobei, bani na mandipar hita hubani tahun baru on, gabe sada panorang na topat do on banta laho patomuhon sura-suranta hubani prahara-prahara na baru selaku huria ni Tuhan. Buei do prahara na baru bani hurianta GKPS pasca sidang Sinode Bolon ke-44 bulan November na salpu. Tarlobih ma marhitei na dob iberlakuhon tata gereja na baru atau tata dasar pakon tata laksana GKPS. Haganupan perubahan in tontu martujuan do laho padoraskon pandalankononta bani horja pandiloon ni Tuhan hubanta. I tongah-tongah ni perubahan na jumpah banta, tongtong ma hita porsaya, janah marondos hubani Jesus Kristus, na totap sonari, nantuari, sonai do sadari on, lanjar sonai do ronsi sadokah ni dokahni. Na paduahon, domma homa imasuki hita Renstra, rencana strategi tahap ketiga 2020-2025. Bani visi pakon misi GKPS menuju tahun 2030 na berfokus bani hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Atap Kolose 1 ayat 10 dalam bahasa Indonesia, persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Na sekaligus homa gabe tema ni kegiatanta sadokah periode on. Bani tahap on, lang be ibaen hita goran ni setiap tahun secara khusus songon na dob in. Tapi fokus ni tahap ketiga in ma na torus gabe onjolan banggal banta tahun hu tahun sadokah periode na baru on. Janah untuk subtema, itotapkon hita romban hubani pelaksanaan ni sidang sinode bolon, maronjolan hubani aha na masa na idompakkon hita. Domu hujin, na gabe subtema kegiatan tahun 2021-2022 ai ma, mangarahkon huria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean, mandompakkon paruntolan ni goluh, atau menggerakkan warga jemaat untuk saling menopang dan menguatkan serta peduli di tengah-tengah pergumulan hidup. Na patoluhon atap na parpudi, pos do uhurnami bani hasirsiron, mohon maaf diulangin, pos do uhurnami bani hasirsironta, riap laho pasautkon haganup horja na madear in marhasoman idop ni uhur ni Tuhanta. Songon sonaha pos ni uhurta, riap homa bani na marranggihon pardalanan ni hurianta GKPS hu lobeian ni ari on. Sai Tuhanta ma tongtong gabe haporusan banta mandalani tahun 2021 on. Ia do batu gingging, parlingotan ampa hagogohon banta. Salam pakon tonggo pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Sonai ma dasni, ponduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapanami na maringanan i nagori atas. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahnami Bamu Tuhan, bani ganup idop ni uhurMu na manongtong, na manramotkon pardalanan ni goluhnami das bani panorang on. Sonai do homa pangarapannami untuk panorang na roh ale Bapa. Tuhan, tarima kasih ma Bapa, gok malas ni uhur hanami. Halani boi do ilopusi hanami tahun 2020 on ale Tuhan, masuk hanami hu tahun 2021. Haganupan in Tuhan seng halani gogoh pakon keberadaannami, tapi sibere-bere do in humbaMu Tuhan. Ase buka Ham ma uhur pingkirannami Bapa, ase lambin ididah hanami sonaha banggal ni holongMu na tongtong iberehkon Ham hubannami. Age pe sipata Bapa hanami ibagas na lang mandalankon rosuh ni uhurMu, lang homa itadingkon Ham hanami Tuhan. Ianju, ihasomani Ham do hanami Bapa. Halani in Bapa, ase TonduyMu na pansing ma na nian ibagas hadirionnami, ase lambin ibotoh hanami Tuhan mandalankon rosuh ni uhurMu, agar kami tidak selalu mendukakan hati Tuhan di dalam sikap, tindak, perilaku kami ibagas pardalanan ni goluhnami. Tuhan, domma imasuki hanami tongon tahun 2021. Pitah Ham do Tuhan hatengeran ni uhurnami ibagas pardalanan ni goluhnami. Halani ai Bapa, yakin do hanami bani tahun 2021 on adalah tahun yang lebih baik daripada tahun sebelumnya. Janah ibagas pardalanan ni goluhnami Tuhan, pasti adong do hamaolon, hangaluton na ihadapi hanami. Halani ai Bapa, ibagas dilo-dilonami hu Bamu Tuhan, ase sirsir ma Ham tongtong mangurupi hanami Bapa, ase boi sonaha pe borat ni pergumulan nami, boi ni hamaholan na ihadapi hanami Bapa, boi ilopusi hanami sada persada marhite pangkasomani, marhite holong-Mu, marhite pambotoh pakon kesabaran pakon gogoh na ibere Ham hubannami Tuhan. Tarima kasih ma Bapa. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani kondisi ni pandemik COVID-19 yang membuat kami banyak kekhawatiran Tuhan, membuat keterbatasan gerak kami Tuhan, sehingga banyak perubahan yang kami rasakan Tuhan. Mabiar do hanami Tuhan, hubani piga-piga hasoman, keluarga, sonai age simbue Tuhan. Berkurang do hubungan yang dibangun selama ini Tuhan, halani COVID-19 on. Tapi Tuhan, lambin rorotna do hubungan nami hu Bamu. Janah marhite in Tuhan, boi do irasahon hanami sonaha perlindungan na ibere Ham hu tongah-tongahan nami pon, hu tongah-tongah ni huria-Mu GKPS Bekasi. Halani ai Bapa, ase tongtong ma Ham na manjagai hanami ibagas pardalanan ni goluh nami, janah paingat Ham hanami Tuhan, marhite ketentuan atau prokes kesehatan na itontuhon negara nami, janah sonai do homa ipadas humbani gereja, janah tim COVID-19 do Tuhan na mengawasi i tongah-tongah ni gereja nami, Huria GKPS Bekasi. Ase bere Ham homa hubani sidea pambotoh, kesabaran, ketegasan. Sonai age hanami jemaat Tuhan, bere Ham homa hubannami pangarusion, ase boi idalankon hanami in secara disiplin, ase marhite in Tuhan boi terlewatkan COVID yang singgah di dalam diri kami. Pasu-pasu Ham Tuhan sipanganon ampa siinumon humbannami Tuhan, ase marhite in Tuhan boi meningkatkan imun bani fisik nami, ase marhite homa Tuhan kami semakin kuat di dalam melewati masa-masa COVID-19 ini. Tarima kasih ma Bapa, martonggo do homa ma hanami, tarlobih bani pelayanan nami sadari on. Hanami na itunjuk Ham Bapa na laho melayani tongah-tongah ni huria-Mu GKPS Bekasi. Ase Ham ma na mamimpin hanami mamungkah, partongahan sampai mangujungi Tuhan. Janah Tonduy-Mu na pansing ma na tongtong nian ibagas haridaon nami, ase aha na dob ipasirsir hanami Tuhan sebagai pelayan, boi laksanahon hanami bagas na dear, janah marhite in Tuhan dapotan ma haganup huria-Mu GKPS Bekasi ibagas malas ni uhur. Sonai age juak-juak-Mu Bapa Pandita Resort nami, na laho sihol padashon hata-Mu Tuhan tongah nami, ase Ham ma homa na manambah-nambahi pambotoh hubani pandita nami Tuhan, ase boi marhidorat in das humbannami, janah manambah gogoh humbannami Tuhan ibagas na manlobusi ari-ari ni goluh nami. Tarima kasih ma Tuhan, hanami pe martonggo do homa humbani pimpinan sinode na baru ya Bapa. Ase Ham ma tongtong homa na jongjong i tongah-tongah ni sidea, ase ibagas saling melengkapi sidea Tuhan, ase aha na dob iputushon marhite sinode bolon dapat terlaksana dengan baik. Karena kami yakin dan percaya, ketika semua rancangan itu dilaksanakan dengan baik, maka jemaat akan bersukacita dan nama Tuhan semakin dimuliakan. Sonai do homa age haganupan juak-juak-Mu i GKPS. Ase Ham ma homa tongtong ale Tuhan, na mambere gogoh kesehatan tarlobih Bapa. Ase torus sidea na mandalankon hata-Mu sesuai humbani tugas panggilan na ibere Ham hubani sidea. Tambah-tambah Ham homa pasu-pasu tongah-tongah ni sidea, sonai kesehatan, sonai age keluarga Bapa. ase ibagas na tongtong sidea marmalas ni uhur ibagas na mangkorjahon pangidangion i tongah-tongah ni GKPS secara khusus. Tarima kasih ma Tuhan, sonai do homa pendeta full timer nami Bapa, pakon Pendeta Wilmar, sonai age Inang Bipo Bungarondo. Malas uhur nami bani hasadaon ni sidea Tuhan. Ibagas na pongkut do sidea mandalankon horjani i tongah-tongah ni huriaMu Resort GKPS Bekasi. Bahat do idah nami semakin bertumbuh dan semakin berkembang jemaat di GKPS Bekasi. Haganupan in Tuhan, halani hataMu, na ipadas ni juak-juakMu, lambin itanda hanami, lambin iarusi hanami, aha rosuh ni uhurMu hu tongah-tongah ni huriaMu GKPS Bekasi secara khusus pribadi lepas pribadi. Hanami pe martonggo do homa hubani sintua, syamas, pengurus sektor, pengurus seksi, guru-guru sekolah minggu, tim atau badan yang sudah terbentuk di GKPS Bekasi. Bapa, malas uhur nami bani haganupan horja pangidangion sesuai pakon keputusan-keputusan sinode jemaat. Iparpala-palai hanami do Tuhan mangkorjahon in ibagas kerja sama yang baik, dan kami sudah saling melengkapi Tuhan. Halani in Bapa, ase tambah-tambahkon Ham ma hubannami pasu-pasuMu, kesehatan ma tarlumobi Bapa, ase ringgas hanami ibagas na mandalankon tugas panggilan nami selaku PHMJ, sintua, syamas, pengurus, ataupun seksi-seksi, tim dan badan i tongah-tongah ni huria GKPS Bekasi. Taridah do in Bapa ibagas hasadaon ni jemaatMu GKPS Bekasi. Age pe tongon Tuhan ibagas kondisi sisonon, anggo ibadah pamujion nami hu Bamu totap do mardalan ibagas na dear. Halani ai Bapa, ase untuk bani tahun 2021 on, mengharap do hanami Tuhan hu Bamu, ase pasalpu Ham ma Tuhan COVID-19 on hun tongah-tongah ni dunia on, hun tongah-tongah ni bangsa nami secara khusus hubani huria GKPS. Ase boi kembali hanami songon sebelum ni Bapa, ibagas na marmalas ni uhur, ibagas na bergembira, bersukacita, berkumpul di dalam melaksanakan sesuai program Tuhan, janah lang melanggar aturan-aturan hanami sesuai dengan aturan na ibaen pemerintah Tuhan. Pos do uhur nami Bapa, uruponMu do hanami, janah pasauthonMu do rosuh ni uhur ni jemaatMu GKPS Bekasi. Bani tahun 2021 on, kami bisa seperti sebelumnya di dalam melaksanakan peribadatan di GKPS Bekasi. Tarima kasih ma Tuhan, hanami pe martonggo ma hubani haganupan jemaat GKPS Bekasi. Bapa, talar do idah Ham sonaha keberadaan nami haganupan. Lang boi hanami Tuhan marlingot humbani keberadaan nami hu lobeiMu. Humbani segi kesehatan, humbani segi ekonomi. Tuhan, buei do hanami na terpapar. Buei do hanami mengalami kemunduran, Bapa. Halani situasi on. Halani ai Bapa, papos Ham ma uhur nami Tuhan, patenger Ham uhur nami. Ase margogoh hanami mandompakkon on. Janah bere Ham hasabaron hubannami Tuhan, ase sabar hanami paimahon pasu-pasuMu in, na sonin banggal ni na laho sijaloon nami Bapa. Domma itangar hanami Tuhan humbani pemerintah nami, bahwa vaksin sudah diimpor, dan biarlah itu menjadi salah satu solusi na ibaen ni pemerintah nami marhite pasu-pasuMu. In ma Tuhan, hiteMu dalan laho pamalumhon na marsahit, sonai age menjaga kekebalan tubuh, sehingga melalui vaksin tersebut kami bisa terhindar dengan virus COVID-19. Martonggo do homa nami hubani bangsa dan negara nami, Bapa. Mulai tingkat yang tertinggi, presiden, wakil presiden, kabinet, DPR, lembaga-lembaga yang lain, sampai ke RT. Ase Ham ma homa Tuhan na mambere hasabaron, na mambere ketegasan hubani haganupan perangkat pemerintah, ase boi idalankon Tuhan aha na menjadi kebijakan presiden nami sampai ke bawah, sehingga apa yang menjadi rancangan bisa terealisasi dengan baik dan bisa terlaksana dengan baik dan semua akan menikmati. Padao Ham uhur na mansegahon rencana-rencana pemerintah untuk memperbaiki negara nami on, Tuhan. Ase boi mardalan ibagas na dear, halani idah hanami, janah talar do idah Ham, Tuhan, sonaha keberadaan ni negara nami on, na masih belum saling melengkapi, masih banyak perbedaan-perbedaan pendapat. Halani ai Tuhan, ase Tonduy-Mu na pansing ma nian ibagas sadiri ni sidea, ase boi dalam kondisi sisonon, boi sehati sepikir mereka, Tuhan, ibagas na laho menuntaskon persoalan besar ini, Tuhan. Tarima kasih ma Bapa, bani haganupan holong ampa pasu-pasu na dob ibere Ham hubannami. Bani pardalanan ni goluh nami, Tuhan, buei do hanami ibagas na mandalankon hisap-hisap ni daging nami. Gati do lang itangar hanami rosuh ni uhur-Mu, lang idalankon hanami rosuh ni uhur-Mu, Tuhan. Halani ai Bapa, panorangon hanami ro manrogop hu lobei-Mu bani haganupan panlaosion nami, Tuhan. Ase ampuni Ham ma hanami, Bapa, ase talup hanami tongtong ro hu lobei-Mu. Talup hanami manjalo pasu-pasu, tamba pasu-pasu na dob ibere Ham hubannami. Tarima kasih ma Bapa, ipaondos hanami ma tonggo nami on ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sonari tangar hita ma lobei persembahan lagu pujian Ku Bersyukur Bapa. Setia-Mu di dalam hidupku. setiamu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Banyak yang Kau perbuat di dalam hidupku. Rancangan indahmu terjadi di hidupku. Bapa yang mengerti segala yang kuperlu. Kasih-Mu sempurna, nyata dalam hidupku. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Tak ada lembah kelam yang tak kulewati tanpa hadir-Mu. Hatiku takkan gentar, sebab ku tahu tangan-Mu yang menopangku. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, harapanku percaya. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, harapan hidupku. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan. Buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Ku bersyukur, Bapa. Paima itangar hita hata ni Tuhan, buka hita dodingta Haleluya nomor 446, ayat 1 das hubani ayat 2. Martonggo ma hita. Diatei tupa, tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu, Tuhan. Iahapkon hanami do Bapa banggal ni in idop ni uhur sonai age pasu-pasuMu hubannami pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga ronsi hanami kuriaMu. Boi tongon Tuhan, hanami mandipar humbani tahun na salpu, memasuki tahun na baru, tahun 2021 on. Halani holong pakon idop ni uhurMu do in. Janah anggo mangkawah tongon Tuhan hanami hu pudi, mangidah perjalanan kehidupan nami sepanjang tahun 2020, bagei do na masa, bagei do na terjadi. Janah boi hanami melangkah setapak demi setapak, ronsi mambolus tahun 2020 das hubani 2021 on. Semuanya itu Tuhan karena kemurahan, halani gogoh na humbani Tuhan. Marhiteihon ni in Bapa, diatei tupa, tarima kasih sombahkonon nami hu Bamu. Janah mangelek do homa hanami tongon Tuhan, ase sepanjang tahun 2021 on, Ham homa na tongtong manlobei hanami bani haganupan sidalanan, baik ai i tongah-tongah kuriaMu, baik ai i tongah-tongah keluarga nami marsada-sada. Ase Tuhan ma tongtong na manuntun, mangkasomani pakon manramotkon hanami, ase lamben jumpahan gok malas ni uhur, damei na humbani Tuhan hanami. On ma Bapa pos ni uhur nami, on ma Tuhan tenger ni uhur nami, manlangkahkon langkah nami tahun 2021 on. Porsaya do hanami, Tuhan ada bersama kami, Tuhan melangkah di depan kami. Janah bani panorang on tongon Tuhan, sihol do hanami igoki hataMu, sihol do hanami ibohali hataMu, Ase hatamu ma tongon Tuhan na gabe onjolan bennami manlangkahkon langkahnami, mengarungi kehidupan bani tahun 2021 on. Ase bani na sihol itangar hanami hata hagoluhan na humbani Tuhan, ungkap Ham uhur pakon pingkirannami, bere Ham pangarusion, kiranya Roh Kudus daripada Tuhan na mangajari hanami, ase hatamu na sihol ibogei hanami, ase hatamu na sihol itangar hanami, ibarat benih yang jatuh di tanah yang subur, ibagas na jenges pertumbuhanni, ratah homa bulungni pakon marbuah na ramos ma tongon hanami. Tarpuji ma Ham tongon Tuhan, ibagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami, marpasu-pasu ma Ham hubannami kuriamu haganupan. Ibagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos hanami, Tuhan ma na manumpaki. Amen. Horas ma banta ganupan. Selamat tahun baru. Tanda do hita otik i gareja bah. Bahatan do ra i rumah on. Sorani pe songon na otik. Lang taridah dope semangat tahun baru ai. Semangat tahun baru ma banta ganupan. Anggo biasani da dong do basa Karo mangkatahon, ula salah bennana nini. Anggo mungkahni pe domma loyo, mungkahni pe lang bersemangat, naha ma holi. Tapi anggo awalni pe domma semangat tinggi, biasanya kehidupan itu dimulai dari awal nini, kan ai do ge. Jadi mari kita bersemangat bersama Tuhan. Sai andohar ma tadingkon hita corona tahun 2020 tene. Sugari ihut-ihutni pe hita, pos ma uhurta, monang do hita riap pakon Tuhanta. Amen. Ia, hata ni Tuhan banta nasiam bapa inang na maposo, sonai age orang tua nami na i rumah tene, na mandihuti ibadah on secara live streaming. Selamat tahun baru homa bani nasiam, tetap semangat. Mari kita berjalan di tahun 2021 ini semakin melangkah bersama dengan Tuhan kita tene. Hata ni Tuhan banta ai ma humbani 4 Musa bindu 6, mamungkah ayat 22, ronsi das hubani ayat 27. 4 Musa bindu 6, mamungkah ayat 22, ronsi das hubani ayat 27. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ase riap hita mambasa hata ni Tuhanta secara responsoria, hanami ayat genap, nasiam haganupan ayat ganjil, ronsi nasiam orang tua nami na i rumah pe dihut do homa marresponsoria tene. Hanami ayat genap, nasiam ayat ganjil, sonai ma ronsi das ayat 27. Basa hita lang pala songon na tarudu, pungkah hita ma. Pasu-pasu hamalimon. Dob ai, nini Jahowa ma hubani si Musa. Sai ipasu-pasu anjaha iramoti Jahowa ma ham. Idompakkon Jahowa ma bohini bamu, anjaha ibere ma dameini bamu. Nai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. On ma nasiam bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, hari yang pertama banta tene, na laho menjelajahi tahun 2021 on. Kita tidak tahu apa yang terjadi besok. Tapi kita tahu Tuhan ada bersama kita. Au malas do tumang uhurhu, hita ganup na hinarga ni Tuhan bani ambilan na sihol ondos hubanta sadari on. Jadi anggo hurenung-renungkon firman Tuhan on hita ganup na hinarga ni Tuhan, sangat luar biasa holi on tene menyapa hita, memberangkatkon hita, paingkatkon hita memasuki ai ma tahun 2021 on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata. Ijon ai ma tentang Musa, kan ai do ge. Firman Tuhan yang menyapa kita pada awal tahun ini, Bapak Ibu Saudara na maposo hita ganup na hinarga ni Tuhan, itu adalah tentang Musa. Jadi Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, kalau kita mendengar tentang Musa, apa yang pertama muncul dalam pikiran kita? Misalni anggo muncul ma igoran ma Kentucky Fried Chicken, tentu krenyah-krenyuh ma na pertama muncul tene. Matin, mintor madabuhan do tijur, kan ai do ge. On anggo marbicara ma tentang Musa, aha ma na muncul ibagas pemikiranta? Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo muncul ma tentang Musa, akan selalu terngiang. Sonaha do kepemimpinan Musa, sonaha do Musa mamboban bangsa ni Tuhan, bangsa na bolon, bani sada perjalanan yang tidak mudah. Ai ma na muncul tene. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, anggo tonggor hita Musa dalam kehidupannya, ai ma mamboan sada perjalanan yang besar, perjalanan yang tidak mudah, tapi yang sangat luar biasa, boi do ilopusi ai, boi do ilewati ai haganupan. Karena apa, Bapak Ibu Saudara? Kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, ai ma halani ididah hita tene, bani perjalanan Musa mamboan bangsa ni Naibata, bagaimana pekerjaan Tuhan yang sangat luar biasa. Bagaimana pekerjaan Tuhan yang sangat dahsyat. Anggo secara jolma do, bangsa Israel tidak akan keluar dari perbudakan Mesir. Tapi karena Tuhan bekerja untuk umatnya, tapi karena Tuhan bekerja untuk bangsanya, luar biasa Tuhan memperlihatkan bagaimana cara Tuhan mangkasomani, manramotkon bangsani bani pardalanan na lang mudah ai, tetapi berjalan bersama Tuhan luar biasa tene. Yakin hanami hita ganup na hinarga ni Tuhan, badai corona pe tanda kutip ialami sidea do tene bani panorang ai. Badai besar mereka lewati bani panorang ai. Badai gurun mereka lewati bani panorang ai. Tonggor nasiam ge kesulitan yang mereka hadapi di saat misalnya ai ma menyeberang Laut Merah ai. Hu lobei, hu pudi, hu kiri, hu kanan, tetapi selalu ada jalan karena bersama dengan Tuhan. Kan ai do ge. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo itonggor hita bani perjalanan bangsa Tuhan, kalau kita melihat bahwa bagaimana kuasa Tuhan yang sangat luar biasa menyertai umatnya, mangkasomani bangsani, manramotkon, mansukupkon, bahkan di tempat-tempat yang sangat sulit, misalnya di padang gurun, di saat mereka membutuhkan air dan itu tidak mungkin, tetapi Tuhan bisa memberikan air minum sehingga mereka tidak kekeringan. On ma tene. Jadi nasiam bapa, nasiam inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, firman ini juga yang mau disampaikan kepada kita di dalam memulai perjalanan kehidupan kita di tahun 2021 on. Kita tidak tahu, mungkin nanti ada badai yang besar. Ada Laut Merah yang harus kita hadapi. Ada padang gurun yang harus kita jalani. Tapi ijon ma hata ni Tuhan, nasiam bapa, nasiam inang. Ulang mabiar ge, ulang ham gobir, laho mandompakkon goluh dunia on. Lang pala gobir hita, lang pala mabiar hita. Firman Tuhan mau berkata, mari Bapak Ibu Saudara kita semua yang dikasihi oleh Tuhan, semakin bersandar kepada Tuhan. Secara keluarga kita, mari kita semakin bersandar kepada Tuhan. Na maposo pe ada tantangannya. Anak kuliahan pun ada tantangannya, pasti. Kita tidak tahu apa yang terjadi besok. Tapi sekali lagi Bapak Ibu Saudara, kita yakin Tuhan ada berjalan di depan kita. Sebagaimana Tuhan berjalan di depan umat Tuhan sewaktu mereka dipimpin oleh Musa. Kan ai do ge. Jadi on do mambaen semangat hita. On do mambaen yakin hita. On do mambaen pos uhurta tene. Berjalan di tahun 2021 on. Ulang ge na negatif terus, wah, corona. Pemutusan lapangan kerja. Tongkin nari iputuskon ma au na ijan ai. Ulang ai bagas pikiranta. Mari kita yakin, Tuhan di dalam semua yang terjadi on tene. Anggo Tuhan do hasomanta, Laut Merah pe boi do ilewati. Anggo Tuhan do hasomanta, padang gurun pe, di sana ada daging, di sana ada nasi. Adong do manna na boi ibere Tuhan hubanta. Kan luar biasa do ai. Dalam perjalanan bangsa Tuhan itu di padang gurun, hanja mambuat sipanganon, tapi ada manna yang disediakan oleh Tuhan. Mari kita memohon petunjuk daripada Tuhan. Jadi on do hita ganup kekuatanta. Berjalan memasuki tahun 2021 on, nasiam bapa, nasiam inang, ase boi semangat margogoh. Ulang, naha do kabarmu? Opat kali pe lang itangar, halani doh-doh uhurni, naha do on, naha do on. Semakin kita naha do on, semakin galek semangat kita berkurang, rolangni do da. Kan ai do ge. Au hita ganup, menarik do homa huahap, dong do ai kisah ni bani si Josua tene, sanggah memasuki tanah Kanaan sidea, kan dong do piga do itu ditunjuk mata-mata, 10 do gak nirai, kan ai do ge. Jadi humbani 10 mata-mata on waluh berpikir negatif. Mulak ma lah hita, lang dong gunani. Kenapa? Di sana ada manusia raksasa nini. Hita hape etek-etek do, hita si kerdil do, hita bonsai do, hape ijai Goliat, Goliat nini. Mulak ma lah hita, matei holi hita nini. Tapi dong dua, si Kaleb, atap ise sada nari. Ini kesempatan buat kita. Kita akan menang berjalan bersama Tuhan kita nini. Naha do hita memasuki tahun 2021 on melangkah. Apakah pesimis atau pe optimis do tene? Yakin do hita, hita ganup na hinarga ni Tuhan. Ganjang do tangan ni Tuhan. Janah anggo tonggor hita ijon, tontu on do na sihol iampaihon Tuhan hubanta, aha do nini Naibata, pasu-pasuonku do. Kan ai do ihatahon hita ijon tene. Sai ipasu-pasu anjaha iramoti Jahowa ma ham. On ma na sihol ibere Tuhan hubanta haganupan nasiam bapa nasiam inang. Ai mase luar biasa diapkon hanami firman Tuhan on. Bahwa Tuhan akan memberikan berkat, pasu-pasu hubanta on haganupan. Bani na manlangkahkon langkahta tene. Bani na berjalan sepanjang tahun on. Ai mase na sihol ipatugah ijon, sonaha hita secara keluarga, semakin orot hubani Tuhan. Semakin bersandar kepada Tuhan. Semakin marondos hubani Tuhanta Naibata. Halani aha, nasiam bapa nasiam inang, hita pe tongkin nari bani perjalanan kehidupanta on naha ma perjalanan. Akan melewati tikungan, akan melewati jurang terjal, akan melewati mungkin jalan tol pe lewati hita do, dong do tong holi malas ni uhur. Tapi juga kita akan melewati banyak lubang-lubang, gedebuk, gedebak, gedebuk nini posah ban. Kan ai do ge, boi sai boi do holi pocah ban i tongah dalan. Na borat pakon na legan mungkin akan terjadi juga. Tetapi nini Tuhan ijon, sai pasu-pasuonku anjaha iramoti Jahowa ma ham. Isondangkon Jahowa ma bohini bamu, anjaha maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Jahowa ma bohini bamu, anjaha ibere ma damei bamu. On ma na sihol ibere Tuhan hubanta haganupan, nasiam bapa, nasiam inang. Pasu-pasu, malas ni uhur, damei, kekuatan berjalan di sepanjang tahun 2021. Mari kita semakin bersandar, lambin margogoh ma hita, lambin orot ma hita hubani Tuhan haganupan tene, ulang mandaoh-daoh, ulang gabe marayoh marminggu halani online, na hape lang ibotoh, ianggap do i rumah nini. Tuhan ibotoh do ganup, kanai do ge age ija ham, lang dong na ponop, iteropong do, oh ham, sonon do nini, kanai do ge. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, salinari bani perjalanan kehidupanta on memasuki, memulai melangkah, kan bage do sikap ni halak asal mamulai horja da, kanai do ge. Misalni on contoh huta-huta ma ibaen hanami. Anggo dong halak marrabi, mangimas, memulai suatu lahan baru, adong do halak ai berpikir, yah, alang tarhorjahon on lang holi dong dana nini. Aro sontor i tongah dalan on, akhirni lang saut irambaskon ni rambasni, mulak malah hu huta nini. Tapi dong halak, wah, on kesempatan ma on. Banggal-banggal hayuni, komposni on pe bagas ma on, anggo husuan ijon holi jahe, mintor assun ma banggalni ai. Ai masih margogoh ma bona, kalpuk, kalpuk, kalpuk nini. Dong lang, lang tarkahua on, borat do on, assun hayuna, mulak malah hita ma e nini. Mulak ma sidea, lang dong nolihni. Ai ma gambaran ni halak memulai na baru. Bagaimana kita, hita ganupan? Porsaya do hita nini Tuhan ijon tene, sai pasu-pasuonku anjaha iramoti Jahowa do hita. Tuhan akan menyertai, Tuhan akan mangkasomani, Tuhan akan manramotkon hita. Mari kita keluarga pribadi semakin bersandar kepada Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih diatei tupa tongon Tuhan isombahkon hanami. Marulak-ulak do hanami mangkatahon malas tumang uhurnami. Kami merasakan kebaikan Tuhan setiap hari, setiap saat yang sangat luar biasa dalam kehidupan nami. Tarlebih domma iseberangkon Ham hanami tongon Tuhan. Humbani tahun 2020 memasuki tahun 2021, bahat memori na boi idingat hanami, anggo mangkawah hanami hubani 2020. Terlebih bani tahun 2020 tongon Tuhan, adong do sada na borit na mambaen hanami banyak berubah. Tapi pos do uhurnami Bapa, yakin do hanami tongon Tuhan, bani tahun 2021 on, holong Tuhan lang ongga longkang. Janah lambin ampei ma pasu-pasuMu bennami ganupan kuriaMu. Tarima kasih, on ma malas ni uhurnami. On ma gabe semangatnami manlangkah berjalan di tahun 2021. Bere Ham kesehatan, parhorasan, semangat na baru, gogoh na baru, sonai age kerinduan-kerinduan untuk selalu bersandar kepada Tuhan. Ibagas Jesus Kristus AnakMu in, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa Bamu Bapa, tarpuji ma goran ni Tuhan, kekal untuk selama-lamanya. Amen. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani na nionjar ni uhur sisonin? Ai marharohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binerenami in bamu. Amen. Sonari patumpu hita ma galanganta. Kuria hinaholongan ni Tuhanta, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon hanami Bamu. Halani hun Bamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear. Bani panorang on isombahkon hanami do Bamu galangannami, ai ma dirinami, pakon humbani hinadongannami na binereMu bannami. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe galangan na mapansing, janah mangkorhon pasu-pasu bani kuriaMu, bani na mandalankon horja pangidangion i dunia on. Porsaya do hanami, totap do ipasu-pasu Ham hanami bani tahun baru on. Totap do Ham harohan ni sagala pasu-pasu bani tahun baru on. Pargogoi Ham hanami tongtong, ase totap homa hanami martarima kasih Bamu, marhitei na sirsir manggalangkon dirinami, pakon humbani hinadongannami, janah marhitei goluh na iusahahon hanami sadalan hubani harosuh ni uhurMu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Huondoskon bani Jesus. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma na madear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasoman. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat tahun baru ma banta haganupan. Selamat tahun baru. Sudah selesai. Iya. Sonai homa hubani nasiam hasoman nami, huria GKPS Bekasi, na beribadah i rumah melalui live streaming ibadah tahun baru. Isapa hanami ma hun gereja on. Salom ma hubani nasiam haganupan. Horas. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Sonai homa hubanta haganupan. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Tarima kasih ma bani Tuhan, boi ilobusi hita tahun 2020, janah masuk hita hubani tahun 2021. Haganupan on seng halani gogoh pakon keberadaanta, sibere-bere Naibata do on hubanta. Halani ai, ase pelihara hita lah dengan baik pemberian Tuhan kepada kita, sehingga kita mematuhi semua aturan-aturan dalam melewati masa-masa sulit. Dan kita harapkan untuk tahun 2021, vaksin itu bisa dilaksanakan sehingga kita sebagai warga negara secara haganupan warga negara Indonesia bisa terlepas COVID-19. Malas uhur, halani ai, domma ipaingat hata ni Tuhanta hita marhite na ipadas ni juak-juakni, bahwa kita harus bisa melihat bagaimana Musa terus di dalam Tuhan, di dalam melaksanakan semua tugas-tugasnya. Tuhan begitu setia kepada Tuhan sehingga gelombang-gelombang yang dihadapi Musa ketika dia membawa bangsa Israel bisa melewati banyak kesulitan-kesulitan, walaupun Musa tidak sampai ke tanah Kanaan. Nai ma na songon hata humbannami, hubani nasiam pengurus sektor onom. Onom do. Iya. Bani hari Minggu on, tanggal 3, tetap do ilaksanahon hita ibadah secara live streaming. Janah hubani nasiam do jadwal na sebagai pangidangi untuk tanggal 3. Janah persiapon nasiam ma humbani model A. Sonai ma untuk seterusna minggu-minggu berikutnya. Kita mulai dari A, berlanjut B sampai model yang sudah ditentukan di agenda kita. Sonai ma hata humbannami na songon tugah-tugah, ase riap jongjong ma hita, ase mandoding hita. Ya, ase riap ma hita jongjong, dodingkon hita ma Haleluya nomor 409, ayat 1. Naibata mangkasomani ham. Sonari riap ma hita mangkatahon selamat tahun baru tolu hali, horas tolu hali, tangan hu atas. Sada, dua, tolu. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Horas. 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 Sonai ma, mulak ma hita ibagas damai.